falta Tienes pollo. hambre. No, pollo fue acá en los parques. No, y el resto queda acá. Para la tiendita. ¿Toma eso? Para mí son dos tuyos. Claro. Por eso, pero son. ¿Ah? Ahí está. Ya que ahí están los dos ya. ¿Y eso? Acá queda uno, pues. Queda uno. No, pero que sea por ahí. Ese que es una. Pásame su plato, pues. Ah, la panela. Eso, Ya. Toma. Está de hambre. Bien, mira ahí. ¿Ves? Ensalada. Ah, su madre. ¿Que todo era pierna? ¿Qué tal embutida? Pásame el pecho y yo le cambio la pierna. Leslie. ¿Y tu porción de arroz? Ya. Mira, güey. ¡Sebas! Ay, no. ¡Ay, mi madre! Vinagreta para la ensalada. ¡Ay! ¡Ay, mi madre! No puede ser. ¿Me dejarás algo? ¿Eh? Un vaso. Claro, una copa. Leslie. No, pero no va a llegar. Hubiera pedido eso o esto. Te lo cambio. Tanto porque se la mente. Te lo cambio. Ven, hijito, toma. Deja. Caramba. Tanto que habla, diga. Palito de anticucho y La cerveza. en vaso grande. No, tú no puedes echarle crema, mi amor, es que ya está aderezado. Provecho, provecho. Provecho, manos a la obra. Hijito. ¿Y la ensalada? Este para que lo eche ahí. ¿Qué viene este cuarto? El anticucho. Claro, pues. ¿Qué te digo, Lito? Deja algo, Leli, por favor. Coma, hoy le quito. No,